Mai whawhero ia tulu tātua tunu mana whawhonga e nei fo I amtanga o le vai asa fau. Ai o se whaopoponga le nei o tala fau mai Sāmoa nisi o meo lo te tupu isi o tātua tunu. O lo tau whamai a mai o na sa Elia Tusi, ala official whaolulunga o ta longa Sāmoa le Sasnok, lena ta o le presidente fau, le sunga tua o Pepe Jerry Warwick, au whanga solo su engo Tusi, o lo masalomia, sa le saolo na whao ngaina, mai le nofa inga tanuai, ai e mawhai o na wha maunia mai pe a whai e manino mamae a le reporti masue su enga, o lo wha ngā solo le au sue Tusi I le teimi nei. Salomia lo yese le ni lo fa pena na le loa ya pat pena o fa ya tua ele I confirming alo ia ono la ele mai a mele audit le la fa tali le audit o lo yele fo fonga le sue Tusi o le amatanga o le masina fo ya me ya e release mai lo le audit report ya na fa pena fo le na to talo le fono talonga tu fatasi awao ia e table lo le audit report ia ma po a for findings sa le audit report o lo fa maulia mai ni findings on ni se le ni fo ora le do lo po o best place po wa fa penana ave se situlanga ia na ile manatu la nga yoi fo yelta to board accordingly I ona tulanga masani but all time nei ele faina o fa ya tu se tala o mautinoa pa wale me o la salomia o la fo fa suenga o la fo I lo pe tulanga tusima ya tato accounts pe ona yai ya tato talia pe lupe e meio audited accounts o ia la aspela manino maya ya po le tulanga le po fe o alwele me male me e on silfia o le amtanga o le masina o mamae Fatu ase e toa le sunga tua o pepe na te tau ave ina le tō fingerprints tene mō le whātau sanga le asa tau ave mai e paunga tala le lei paunga. Ua tali le whionga le whaipule o le itu maloa ana lofi numera tasi I tua ingo le whaonga ina sa vāenga tupel bloke te le miliona tala le itu malo le olo o au fiai ma le ofisa sili o la lato whono whaavae. Mai osa mata upo fo ua fasa lei nei ila ui e to lua e le tu malo. Ta ua le whionga le whaipule, o le lima se furua hawheta la lea sa teu whawhainga luenga ili UTOS. Sa ie le wha moe e tala I tua, ma tufa atu I fuai ala e whao le tu malo, e tai se furua hawheta la. Ao le isi se furua hawheta la, e mole ofisa o le whono whaavai. Ai o le tuai o na mau o le isi vaenga tupe o le miliona ta la, Wa a fie matatongi o le awhainga ruenga ma isi vaenga mo mi o le official fono whawae. Na mafua I lo na whae ngā fono ine se fono tanga le komiti, ato ai mali o enga na au mai ele matanga ruenga o tina matama I tai. Na wha maunia foi se reporti mai le matanga ruenga o le sio manga mapuna ofa le natura, le wha matu watu o se luas furua whetala le tu malo e wha angatasi ai le whanua, a wha atau e mea whainga ruenga e wha atino le ati nae o mea tato. Peitai ele I manatu I ea fio angai whaoli tu malo. Na fua I lona toi tau fie le mtanga luenga o le sio manga le isi lua se furuafe, taruai wa le whaamali e ina aia inga o le ati nae. Mai olo te ena le fionga le whaipule le tongi sana e lima se furuafe tala, le ua tu inatu ele tu malo ia te ia. Ele mou mai se tali mai le pulenga o le maarsi angatau el tese, O la sa wha le tonu o toi tūla I mai I le whaasoasoa ino le ele tise le wha I unga le vaiaso. Le foi na toi wa ai eni wha sea I lunga o pengta wha I langi, a nisi o ainga mai le fio angoa le sa I le toi motu si ato le ele tise. Pei tai o le wha I unga le maasina tarua I na suia I a filisi o lo wha o ngai nei lima mai le malo ni usila. Ma tau fia I loa le toi whaasoasoa ino le ele tise I vaenga SS o le atinu usa wha tūla ngai. E le whaidoa inga mule lau tustala, ma le pulenga o whaarabilave matuia, na whaidoa I le ofisa o le pulenga o le maarisi angatau il tise I Sāmoa, o lo I le whaamoe ale o le maasina o Iuni po o Iulai, e te tau o na tau nuu mai e iafi le tise leo lo whaatalia, e sui ai a tātou wafi I o whaane tonu. Ta ua le fionga whamina,
O afi fau lava e te tau o na toe sui ai afi tuai o lo i ai le temile nei, mai whaaluina i se leni e se 10 miliona tala. Na awhele tala noa ngā le komisina o leo le malo New Zealand, lea o lo i Sāmoa nei, ma le komisina o mtanga luenga o leo o pa aulu o Tino Filippo, se tasi o mana o ngā le au onanga leo i Samoa, o tai fausasongi i o lātou te ngā ruru e le mata i tuwina, o whala au whasaina lo wha au mai tangata whai malanga, i vahau Samoa mai si atu no. Whai loa e wapa au le tā pā i le whasoaswani New Zealand mō nisi tai fausasongi, o se tamo whainga e tali e tuale matanga luenga e le mālosi malisi tia, o soli ngā tula whono e awhi ai whala au whasaina i tutonu o lo tātou tanu. Pe o nisi le fio le amatanga o le tausanga le nei, na maua i e tai fausasongi le K9, se awhi fio whala au whasaina o atu le se 10 kilo kalamalon mamafa, ma watalia le komisina o leo o New Zealand tālo sanga Samoa, mai o vaenga i pe o na tālo sanga ai, o vaenga tā ui e fief soswani e pele malo New Zealand, mo Samoa le ua o la whaipa anga. O nisi o tala mai Samoa mo le amatango nei vai yaso, whasoi foia.